Agartala से मैं बोल रहा हूं। Ani video gatalo joto lamsogo hwnkhe takhurok bukhurok norok bai taisa kok thaisa salna bagwi ma phaikha. Agartala Astabala tini aswk khe hakli rikha chini Tiprasa rok phunugwi rikha one North East thansa no hwnkhe Bubagra chiri chiri sakha, Greater Tipraland salsa le salsa mannai no hinwi chiri chiri sakha hwnkhe borok aswk khe bangkha hwnkhe phaidi chwng nailaigana tini ni laibuma rok. Agartala से मैं बोल रहा हूं, आज नहीं मिला, 5 साल नहीं मिलेगा, 10 साल नहीं मिलेगा नकुल जॉय, लेकिन मैं बोलता हूं, मरने के बाद भी आज आपका बुबागरा बोल रहा है, एक ना एक दिन हमारे तिपरासा को अपना अधिकार ग्रेटर तिपरालैंड मिलेगा। Sir David Murasing chini Tiprasa rok satung jorao aswk khe lama hakchalni phaimani, hwnkhe one North East thansa no hamjaklaio, thansa no hamjagwi phailaimani, hwnkhe borokno twi bagwi khankha Sir David Murasing. North East! One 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 North East! अभी मैं बोलूंगा one, आप लोग बोलेंगे North East, okay? One! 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 अब कैसा लगा ये?